Kulombai ka taute buksono ang norong ni Deepak Entertainment YouTube channel taute buksong tini norong thani khano nangkung mane kok saklai nai tei kecar nai norok o video no puila ni simi en jora nai ni bago kisisa halok di tini belai khai guruttopurno nangkung mane kok sanai tamo Christian khainai tamo Hindu khainai Buddhist khainai je dharma tui tongai orong ni bago bo o message unai tei leaders politics leader neta mantri MLA hoda bebak cerai khonai je tongmani joto ni bagoi no video belai khai nangkung mani chung bujna nongnai chung ti prasarok tamni bagoi kusugo kaimeya tamni bagoi chung tolak laitong tei barotha gotor tamni bagoi chung notice ni bisingo sini bukung bara rong nailaiya oborok bebak no chung srai srai ke saimana ni bagoi chot norona ang bujna ni chai tongnai tei norok logiri di tei like subscribe tei bell icon e kisa click khani tau tei buksong tei hamjamung ri di obo haikeno share khai di Tenorok jasukai anu support kai tangman ambon bagai book bakna nu kholomo oba hekana logri tong di ko kai ta oktai book song norok saiman na chini notice tano ka sung jona jati sung bukung bara indigenous tribal hinjago busuk bang norok kaham kan saimanu o hani busa butiro niti people no borok norok saiman na Christian rock Mizoramo motamuti 95% 99% no hinima ka Mizoram aizolo Hai Nagaland hindi, Arunachal hindi, tei Meghalaya hindi. Asamo tabok sin Tripura hai, sabuljak tei Manipuro bus je oni Kuki bai Mijorok tong kisemisa Manipuro tei yang Nagaland tong Naga tongo borok simi Christian. Tei Manipuri rok kaisapano Meitei rok Christian naya. Aro Manipuri thuruksa tongo Hai Hindustano tabok borok Hindustan sramana Bardha kotor secular country tongmani kono tabok ni BJP sarkar song borok Hindu rastro samnani nayo. Abuni bagoino belekhe wana laija goma thorsa country mang norok saimana Bangladesh thangka Pakistan ungui thangka Afghanistan ungka obahai kobama Iran Iraq Arab Saudi Arab Qatar abahai rok jottono thorsani country thamaika taute buksong. Abuni bagoini Christian country belekhe no dorkar sini yang saito. Taute buksong o Christian country nani bagoino tabok Mizoram ni aroni chief minister already America o thangoi aroni je tabuk ni Rashtrapati President Bobai Kok Salaika sung Myanmar Bangladesh India no koekta state khobui sung kaisa Christian countries ramnani already mang America bo kaikha do abo Rashtra Sangho jon kok kaikha saimia busus agok nai busus ratui ungnai apano jeta kok kai tongmani abono sangnor no sai tongo kintu jeta kok kakha jokhon ungnai abo surinai kaitor rongno koma borok suri tongo tamkai satok jangnai bangkha Christian jet tongnai ta hukso tini bartha kotor Bangladesh Myanmar oba hai jagaro je Christian tongnai rok satok jagui tong aboni bagoino kaisa country dorkar hake tau phaidi je tabok tini Tripura prasarok baksa Hindu sirgi tongnai rok borok kai sao bai sason khaijanai ajarawo nung Hindu tuti phano sason khaijanai o je tabok chini bartha kotorni o Rajasthan Gujarati Haryana Punjab oba hai Marathi borok bai tei West Bengal ni hangrai wanji rok bai satok jagnai nung Hindu phan khai tong desin Tripura kai Hindu kuri diba sini Tripura sa Hindu tore tong ya Asamo kai kuri de Meghalaya kai kuri de Manipur kai kuri de tamni bagu satok jak Hindu Aboni bagoino o Hindu ni bisingon Hindu rok satok lago norok nai di Bihar rogo sal katang rep khayu sal katang kok laimani buthal laimani tang laimani UP rok ni news rok norok nara nai ya saimia aboni bagoino ang norno kok kosana ni musungo rok hamja laina ni chaitok di kaisa te kaisa no sini Tripura ongkha sung do tikhaino chin Tripura bo dividing thanai jodono Christian country rok ungmi thanga kai sini Tripura je Christian khainai rok je edisi ereno tui phano Christian country ngi thangan obo kaisa ani wan sungmani kok si saunar no abono kuno ubui hini asok guruttopurno tardi obo ani byaktigoto ni wan sungmani kok si sai tongra utaute buksong age je Mizoram ni tabo chief minister abo America o thangoi aroni president bekok salaimani akok tau video viral ngi tongo national news rogo abo viral khai tongai nagi kuno motte abo ngi manglak youtuber rok koto youtuber rok abono sai tongo sung Bharat ni je khagri thangnai rongno sung gaddar hino sung abo hairona support khai ani borok obama videos ramui tongo borok haibano abo international limiter ajagargo kaisa state ni borok ba kaisa desh ni borok kaisa country ni borok aike birod khaimaya tuno kobama country rok kai ungui phanu manu aboni bagoino taukte bukso nang nangya norok bo ani comments ni bisingo sadi sini India wo kaisa India ni tabok je Mizoram ni je nahar mong borong ni jaro ni mantri rok chief minister rok aro ni tui dolnai leader rok
busuk kusuk kotor bukong bararong ni bagoy indigenous rong ni bagay kaham wansugoi tongka Christian country ni bising tui kaisa kaya kaya aro sini bukong bara Hindu ro bubansi manu abono belai kai wansunani nango ni Tripura ni tabuk leaders netarok sini Tripura ni leaders lokai tak khaklainani mang Hindu ni bising tui abo jotonu fatani phainai a je bairani phainai je bokrok chalugui tongnai chungno brain wash khai tongnai abrok ni kok baisi songsi Hindu songsi Durga no mani nai songsi Kali no mani nai Mahadev no mani nai a Mahadev Kali busuk sono phaika bobo hekai phaika aboni history rok sia ko sini borrok buini je satoi ni abonot langi puji di ingke puji tongnai kubui kok tomarok sia saimanan nango aboni bagoi no nor nan kisa kisa tas khayo sinani kuno kotor chikon nangya songsi lainani nango saimanani nango song kaham kai wansuna nango beang tika thang kai sung kubui sabo o lamoti thang kai sung muthang jangnai sudu motai no simi naima baingya haide sung saimana ni nangnai ekmatro Ishwar Prabhu Jisu simi bo samani tongo angno langma angno no bebakhni samani akok rok norok muitu narok dini bising tui phaya kai kebo o hasa kawo muthang jagoi mai ani samani akok rok suri tongnai rok ni bagoi onek samung khaijagoi tong koto koto aboni bagoi no divide tongnai sini orobo kaisa Christian country nani thangnai abo dotoi nongnai abo অসম্ভব কক কিন্তু সম্ভব নাই কুসুগ তংনাই কাইটো নি বিসিংতই এবো আমনো নেগেটিভ টাওয়ান সুকদি অব কবইনো বাক্সা বিরোধ খাইতঙ্গো এমিয়া আ বিরোধ খাইমানি আ বরক ছেসকাই বরনো সাপোর্ট মা খায়ানো অব হাই দিন ফাইতঙ্গো আবনি বাগইনো নাগাল্যান্ড রক কবাংমা বরক তাবুক নরক সাইমাননা যে একট খাইমানি সিনি বুবাগারা একট খাইমানি হাই নাগাল্যান্ড 2015 একট খাইবানি 2014 রক আরনি Nagaland ni je borok geta Nagaland rok ni samani abo hai rok kuno au point implement khaija gya tabo khaina hai aroni bolang borok to silai tribunai sini silai firogori de noi dabi khai tong bonrok au news rok nai di sudu Tripura ni news simi naima baingya tautai buksong Nagaland ni news nai di Mizoram ni news nai di Punjab ni nai di Haryana ni nai di Gujarat ni nai di Maharashtra ni nai di Jharkhand ni nai di akai ni Chhattisgarh ni nai di abo hai news rok nai kai sinorok sinai kubui tam ongui tong hawo dibai tong ni naina ni bi somoy naingya ngai kisa short naidi naina bagoi chai tokdi saimanna ni khaidi abuni bagoi ang desh bidesh ni kokrok bunarong thani kisa south autai buksong kebo anon negative rok tawan sokdi positive tongdi noroni bagoi ang kubui kokno sawi thangnai kahamno sirina ni bagoi chai tongnai aham sabo muthangna ni samung khaitong abo norok bonugo kobongo borok o Christian rok monagot langnani lama rotogoi tongni saw monagot langya Chukna hawat langna ni lama rotogoi tongo chukna hawa abo kaisa no mutunar de Christian rok chukna hawat langna ne bagai lama rotogoi tongo tabok Mizoram song sudo borok simia je India wo Christian tongnai rong no Bangladesh Christian tongnai Myanmar rok Christian tongnai rong jot tono no bo kaisa Christian country samoi mothangna ni samung khai tongo aboni bagoi no Mizoram state ni CM samusung selot drinani nango borok hai leaders ne taungnani nango sini Tripura bo je leaders ne tongnai rok kisa krak di sinani chai tokdi ভবিষ্যৎ ন নাহারেসি সামুং খাইদি হাইনো চুং ও যে খজাই কলক কলক যে সিনাই নংনাই তাবুক বাংলাদেশ নি ফাইনাল রক বাই চুং থানসাকাই টংই মায়া মঙ্গ বরক সিন টিবাজর কাইজাগৈ টং কাইজাগৈ টংমানি তুইও প্লুমসা কলাইবা নাই অব হাইকাইনো সিনি বরক অবসুক সাউইনো নরং ন কাহাম টংনি সুস্থ টংনি হিনি তিনি বাগৈ জ তননো খুলম বাইখা